Ravlou Thuan, thuanc ku e. Kaganv nei ni kai bammei theilayna aniu tuang service tei ni kahow khang swlou khou kumna sei tuang taanv duan kahow makmei hu khou ai takhatna pa kailou ni e. Kumna Sunday worship service, Rongmei Christian Fellowship Delhi, zayloumei tei ai abiang rui Gayguangliu Kamei rui zaylou puni. Kumna aniu tuang gaychamv phungc guanglou nimei tei aniu tuang pastor Pou T Juda Pamei kamei rui zay phungc guanglou puni. Kumna mathangc khou lan patmei ravsuai tei abiang rui dinglou bammei theilayna laalou puni. Kumna thuanna huaymei ganv tei aniu tuang Women Society biang rui laalou puni. Kumna riuloumei akhatni huayneymei ganv tei aniu tuang former secretary RCFD Pou TP Elia kabiang rui laalou puni. Kumna tiipatmei ganv mi tei aniu tuang Women Society biang ruina lu tei zaylou dat puni khatni kalummei tei thu aniu tuang former Women Society former president RK Akhiu kabiang rui laalou puni. Kumna Bible pamei tei Pou Gaychaklung Malangmei kabiang rui laalou puni. Kumna gaychamv tei thu aniu tuang pastor khou rui chulou puni. Kumna tithaymei ganv nai e. Kumna piang patmei lu tei Women Society biang rui laalou dat puni. Kumna nimloumei ravsuai tei thu aniu tuang pastor khou ruina laalou dat puni. Kumna kahow makmei hu khou meic guayna pi gum kai the kalum khou. Thuanc ku e aniu ta damhmeipu ringhmei Ravguangc, nang rui aniu guay khang panty gaymei khatni kaganv gaymei, tingmik kaganv gaymei aniu guay ta tiilou dat re, nang ta kanganvmei nga thungc kummei tuang e. Kumna nang bangc swmei aniu kaguay ruina nang tuang thanmei ravkai khou nang ta thuanc cham dat khang khatni suaihiam kaganv lat tam lat cham dat khang twna guanglouna bam e. Ringhpouc aniu guay ta kai nimei tuang taanv duan kaguay hei nang khou silou e. Poubauhmei nang rui aniu guay ta bam chamlou o, kahowmei khou rui thau nang luai makpui salou khou nang tuang suaihiam laatowmei kuang ganv ta nang tiswlou o. Aniu kaguay khou nthiammei ruina katumei khou ruina kalou o. Kummei cho tiki Poubauhmei Ravguangc rui kalingmei tuang suaihiam tei laatow lana gayna tabat dat makpui salou khou kahowmei khou rui thau nang luai makpui salou khou nang rui bam chamlou pudi o twna aniu ta thuakloumeipu ringhmei Ravguangc Poubauhmei Nazarethpu Jisu Khrista nang zanc khou mpoulouna huayney e, Jisu zanc khou. Amen. Nda ganv e thei thuanna huaymei ganv tei aniu tuang Women Society biang rui laalou. Thiammei daihmei guangna bammei meic kathuicna ta Ravguangc zanc khou salam ti e. Asei hei revival lu, buan than lu meicpui nunc guay ruina sei hei zaylou dat puni e. Guangna bammei guay ruina kumna meic guayna suan suina suana kaba tei makumh suina makumhna suan chamlou khou ta mak kaliatlou ni the. Reyriam khou aniu suan chamlou khang revival lu number 66, He Jisu nang gatmei kum twmei tuang lu ta meic guayna suan chamlou khou. suaihiam bumei tiiloumei sw tipiu. Riuloumei khatni huayneymei ganv tei aniu tuang former secretary RCF Delhi Pou TP Elia kamei rui kaganv guang laalou. Meic gayna ta gaymei la thuan. Thungc ku e, sei ganv gaymei ganv khou, kanei dat khang, aniu khang ganv gaymei tiiloumei tei reyliang khou luang. Ngamprimei ruang ta daina thungc ku tuang the, kumna kanei mak khou guanglou bam gaymei guayna tei ni, aniu tuang RCFD tuang biak khang ra kumna riulou dat khou tuang e. Aniu rana, huayney kariu makmei mo khou, aniu pang khou thow kummei sei ra guang reyliangmei kummei, RCFD khang sei ra, kalung ra pu tui pu, kumna guanglou reyliangmei di e twmei nai ta dingthaulou pu mak gayna ra, riulou ni e. Khat guang mak khe dingthaulou gay pu, ding bam pu, ba hi lo. Thei ta ni khana di, neilou e, kumna, se ta lou taw ta dungc kailou ta sinu the. The, kumna, Sunday pum, kamei than how mei ta, howna neilou e, kumna, ruang dim, ruang hym daihmei sw diu o, kumna nangniw guanglou mak gaymei guayna khou ni, suaihiamlou tawmei tuang timik sw diu tho, twna salou tuang the. Aniu ta kalumlou khou. Mak gayna guang kariumei thei layna, reyliang khou ruang ta thunc ku khou, aniu haptou san saeng khou, aniu ge namei, katuan katuan baina ta bakhun sini, asei, kata huayney dat khang, khatni thunc ku dat khang, ganv gaymei tiiloumei ta reyliang khou ruang ta thunc ku khou, kumna, kaneimei khou, aniu, alau nunc guay ni exam luai guang the, mei luai guangmei rapma kaniw tuang, report ni, kumna progress report tei ni phang bam gay the, kumna guayna ni phangmei na gay the, aniu rui huayneylou paan khou ra, kaniw ni guayna exam luailou the, kumna tingkum kathan thau de nimei tuang new session ta kai de nimei tuang duan khou alau guay khang ni huayney ta kaluai khou twna sa tuang the, kumna kathumhmei khou, thungc kulou dat khang ringchwn kai ni, mak gayna tha khang e na ning e, ringchwn kai ni, deilou ta nganv, mpouh akhat pualou datna bam the, kumna, kakai khang tei ni ngana khang ni the, kapui ni the, kakai ta patu ke nam guay ruang lana arrange swlou diu khang khatni, no khatni kapui kaniw, kanei pumtan ta zayna, tan dana, kai nzuan ta khang. Kakai ni huayney la kaluai khou thunc ku khou. Kumna, anau swlumei khang, huayney khou, anau swlum khou huayney ganv khou, aniu ranzianmei, lungcgay khou pamei kamei hei, AIIMS khou bam bammei tu e, kamei hei cancer khou rui tu e, kumna katuang swnu khang, khatni kage namei treatment, nurse khatni doctor kaguayna phang kandiu khang, aniu swan khwan sini, aniu baihmei tuang thiak khang khou la ngam khwan sini, mak gayna huayney la kaluai khou na salou tuang the. Kumna, kanei khou bam gaylou, aphone kanei hei ni bam gaylou ta ni, khat tu ai pa zau ta re, kumna guanmei na bam the. Kumna, mak gayna rui huayneyloumei paan khou ra, kamei sen se ni guang dat, guangmei dana bam the, kumna neilou e, kumna, huayney la kaluai khou, kamei ta aniu pam khou, aniu le bam dat chammei khan nai diu khang, ruang hym khang, kamei rui na, katuang testimony rui na, ruang hym tiduaimei tuang, taanv ta nuh khang, khang kanei khou, aphone ni katuang treatment khang maguayna bam e, kumna, kakhang ke namei sindui puni the, tabui puni the, arrangement ke nam guay ta lou tawmei sw kandiu khang, aniu huayney la kaluai khou, kumna, guang punimei 29 hei, this coming Saturday hei couple seminar ta naina bam the. Mak gayna cancel sw dat, postpone sw dat, guang dat bammei tuang hei, agun bammei tuang seminar khat the. Mak gayna, gayna, nthuihna guang tangmei sw khang. Kumna, resource person hei Imphal khang bam bam de, kumna, kamei ni gayna guang tang khang, kumna. Kamei pou khatni the, khatni aniu, puipu swmei guay ni, aniu samdanna, mi tuang timik tei, gayna guang tang khang. Huayney ta kaluai khou na sw tuang the, man tau aniu huayney mak khou, Bible bam pung kalou ni e. Mark 2 tuang 10 khou ta, kalou ni e. Meic Nac Mpouh hei, paap guay kuaklou khang kandih khou kangamv nai e twmei nangniw thay khang, kamei rui kapaek theihmeipu khou tei sa the. Ai rui nang khou sa e, thau tho, nang zi laa thauna, nang kai thaeng tat tho. Khoutei kamei thauna katuang zi laa thauna, meic guayna hu khou tei tat pat kan the. Kum tei na kaniw guay ngakna Mi kumhmei hei aniu how zat mak khe twna Ravguangc hym thuan the. Kumna swloumei guay khou Ravguangc rui siamdamei swloumei sw padiu. Kumna Jisu rui na, Jisu khou guayna ngam ru tuang mak khe. Kumna anaumei tei ni hei tiiguaylou ngam e. Aniu lungning sing rui lwm le kazaekna huayney khou tu tuang the. Heikum ganv khou anaumei guay tei tiiguayloumei sw kan di tho. Kumna nkhamhmei tuang prayer points aniu kamei kamei ningmei, kakhunmei khang khatni, so ndauh bam mak si kamei kamei kahawmei nai bam kan e. Hei guay tei ni huayney khou kamei ta Ravguangc rui tinthuiloumei sw padiu tho. Kumna suaihiamlou tawmei tuang khou ganv sw padiu tho twna magayna huayneylou khou kumna, magayna, khwan pana, huayney ta ai ding bam thei rui nang khamhlou kha tu swlou puni the. Suaihiamlou tawmei tuang swlou o, nang pang swlou tuang the. Kumna tei tuang huayney aniu rui swn, aniu khang kenamei, aniu kenamei, aniu kamei kamei ningmei ni huayney kei kan the. Hei guay khou tu nang pang suaihiam de tiilou tho. Aniu kenamei se, nai tang thui thaymei azu nai kan e hei guay tei nang. Aniu khang kenamei tang rui thay the, nang tiilou khou tho, nang pang suaihiamlou tuang the. Hei guay hei nai kakam guay hei, nang rui suaihiam kapou, aniu ringh bam kapou, nang rui lou thaulou pu tho, nang rui daulou pu tho tw. Mei guay hei aniu ringh bam kapou, Poubauhmei Jisu Khrista zanc khou hei thuna nai tuang the. Amen. Thuanc ku e riuloumei khatni, huayneymei ganv kamei rui ni zay suina zaylou kanmei khang tam. Kumna mathangc ta kai dat khang sw khou kumna, tiipatmei ganv tei aniu tuang Women Society kaniw kamei rui ni, kaniw rui na guang laalou dat pui o. Kumna ai dingthau dat mak sini huayneylou nimei khang tei, tiipatmei khang huayneylou nimei tei, aniu tuang former president, Women Society president, RK Akhiu kamei rui ni guang laalou dat the. Tingpuk khatni kandih pinam ruc khou kata karana ta Kalat paan rui damcloumei aniu Pu Jehova Ravguangc, nang zanc hym daihmei sw kan diu. Asei tingmik Sunday neih pung gaymei nang rui aniu khang tiilou dana nang ta thuanc ku kariu khang, asei aram Ruangmei Christian Fellowship, aniu tuang phuamling tei ni thiam thaumei katui ta nang rui gayna zaylou ta the, nang ta thuanc ku khang mi tuang bam khou zay kariuna mi tuang khwang ganv khou rui nang ta reyliangna thuanc kumei tuang the. Aniu nang ta thuanc ku guangmei aniu pum, aniu nac nu du kaguay hei nang khou kat gulou e. Mi khou aniu guangmei ganv khou katinna khwan sini nang khang the twna neihlana kamei kamei rui ngammei khou neihlana tithe swna, thanksgiving swna, offering swna nang Poubauhmei khou tii patlouna bam e. Mi tuang syan kang hei, mi tuang syan dui hei Ravguangc nang baanc khou kat gulou the. Ravguangc nang tuang guangcdic khang kagaeng naimei tuang syan bam swna piulou tho twna khou tii gulou the. Khatni Poubauhmei Ravguangc tii patlouna bammei guay khou ni amaanmei hamh makmei guang tapmei ganv khou mbuna tii pat ngammei tuang nang tuang suaihiam pum gay zei gaymei kaniw tuang sam khou tei nang rui bun kailou tho twna Poubauhmei khou huayney the. Sei tiilou khang kadaw cho mak nga bammei guay khou ni guang tapmei ganv khou Ravguangc nang guangcdic khang tii patmei khou tat patmei thauna gay mbumei tii pat dat ngammei tuang nkhaloumei nang tuang pumtan tei tiilou tho twna Poubauhmei Ravguangc nang zanc khou aniu kaguay rui pi bum keyna bam khou tii patlou bammei tuang syan bam aniu pum nac nu du kaguay hei Nazarethmei Pu Jisu Khrista zanc panna suaihiam nai e. Amen. Kumna mathangc khou ta kai dat aniu tuang gaysam kaganv tei ni guanglouna bam he. Kumna mei hu khou Bible pa palou nimei kamei Pou Gaychaklung Malangmei kamei ruina palou kan e the, aniu tuang pari pou khou rui kaganv guanglou pu di. Bible sinmei guay rui zauc chamlou khang khatni king chamlou khang, Thaureymei 13 tuang 1 khou ruina 18 na. Thaureymei 13 khou ruina, Thaureymei 13 tuang 1 khou ruina 18 na. Latpy, Abram khatni Lot ntammei. 1, Abram kanow ta nduangna, kapuat kachei kaguayna phungcna Egypt khou rui Kanan Negeb bam ramv khou ngang dat the. Lot ni kathei lay tat bam khwan e. 2, Abram tei lauziu, aziu, guaybang khatni dandi kachak mpeyna nai khwan e. 3, Abram Negeb khou rui tat thau datna Bethel nganv ngang tang the. Thaurey khou Bethel le Ai kanei kak khou zipui kai katinglouna, katingloumei bam khou, katingloumei bam khatni ravcha bam kasiamh thauna ringhpouc zanc sana kalumreymei bam khwan e, kalumrey kanmei bam e. 5, Lot ni katuang lauziu, ziu, guaybang, kakai kaikhunc khatni kabangc nunc gei khwan e. Kumna kanei tuang kiruai guay tei geilangna katak mpahloumei bam khang mak khe. Kumna Abram le Lot tuang kiruai gakmei nunc tei agay the. Mi dau tei Kanaanmei le Perizimei mi kandih khou tei lungc bam khwan e. Abram rui Lot khou sa the, Kaikhunc akhatnamei swna nang le anei kakhou khatni nang tuang mei le amei nunc kakhou agi agay bam nuh mak ge. Kumpui zaeng rui anei bam ntam di kho. Nang rui kahaw hawmei ramv tei kapah do. Nang baanzat thangc tat e thei ai bandau thangc tat kan puni. Nang bandau thangc tat kan e thei ai baanzat thangc tat kan puni. Lot tei zauc kari kariangna zauc puki Jordan nzaeng kapum zor tangmei nganvna ringhpouc tuang pikuan kumna, pikuan kum Egypt kandih kum dui gay the twmei how the. Mi hei ringhpouc rui Sodom le Gomorra ta swmaan mak khou e. Kumna Lot rui Jordan nzaeng kapum kakhang kapah the. Kumna mi mi neih pat biak thangc tei kamei tat kan the. Hei tei kumcna kanei lungc ntam the. Abram rui Kanan kandih khou bam du the. Lot rui nzangc khou kaidai pang naimei bam khou Sodom daeng khou lungc the. Sodommei nunc tei meic gay makmei khatni ringhpouc hu khou paap gayna taanc bammei nunc khwan e. Abram Hebron thangc kalai tatmei. Lot tat kanmei tang ringhpouc rui Abram khou sa e, Nang bammei khou tei rui dihpy dihba neih pat neih kei zauminna zauc o. Nang rui howmei ram guay hei nang khang khatni nang kikta khang tii puni. Kumna Kumna mi hei tingsaengzaeng nangniw tuang sw puni the. Ai rui nang kikta tei kandih taniang thu zu tikeilou puni the. Kumna kandih taniang thu sing chak ngam lakmei kum nang kikta sing chak ngam pulak khe. Tana ram kapwm tei zauc tho, mi kaguayna hei nang khang tii puni the. Kumna Abram rui lungh bam kalaina Hebron ram khou Mamre twna kawmeipu tuang mphauh bang ding daeng khou guang lungc the. Hei khou tei kamei rui ringhpouc ta kalum khang ravcha bam kasiamhlou the. Thaureymei 13 tuang 1 khou rui 18 nganv. Chulou, kingloumei guay khou Ravguangc siam daina naimei sw di tuang khou the. Thuanc ku the, aniu khang lugaymei kui guay rui suanlou, kalummei ganv laa rou, khatni tau thu scripture ni aniu kaina sw lana pasuina palou the, thuanc ku the. Tau thu mata khat Ravguangc tuang lat khou paploumei khou tei mata khat kaphian cham khou twna kariatmei tuang the. Ang sui, nkhatlou ho. Dedication sw guangloumei tuang picture tii palou. Tei kalumlou rey rou khou ni. Ravguangc zauzian tei thuanc ku the. Asei aniu pui guay hei lu swn chui lang dana, swn luai zai lang dana ni, kaganv zai lang na. Khwang khat makhai message kum sang cho twna tau kakhat nunc tuang e. Piang zai lang dat ni tei alau nunc Sunday school piang mana, study tanna. Mei zai khang study khou. Last khamhmei tuang slide tei lianlou pu. Hei chana ganv thumh hei dulan nungc tei aniu RCF khou gin guanglou tuang e. Kaniw khang ni kalumlou o twna youth chaplain lana screen khou kasiamhlou bam tuang the. Kathei thangc dungc bammei aniu tuang Finance Minister zai tui tha lana liulou tuang the. Mi hei worship team guay rui na puat phungc pat phungc gut bammei, mei riang, tabui bui kage naimei guay khou sinsw khang the. Kaniw hei kapumc gay bam san, katan bau mak san, kaphay bau mak san, kapumc ta kak mak san, RCFD khou siamruai swlou ni the twna guang tuang the, kaniw ganv thumh nunc ta ni. Aniu howmei guay rui na kalum towlou pu o, dedicate swlou pu o twmei hei kaniw tuang request the. Mi asei akhat thu khou guang bam the, kanei tu office khou zaeng thei bam kan de. Mi hei worship team nunc rui sinsw puni the, kalum lam gay de ni. Kakhiak sin khiak ni bam kazi e twna nunc ta. Lou gay mak khe, kaniw ganv thumh hei kum bam cham bam kan do. Nei khat khat the ravkai ganv khat guang, thiammaimei guang, daimaimei guang, kamei Christmas khou ta gandaihmei ta guang puni. Hei khang ta aniu kalumlou khou. Mei tuang puat hei mansei rui kasiam tuang de. Ana kage naimei khou phuamling rui sinsw khang the twna set la ti tha. Gay ni gaymei, kaman ni gaymei twna aniu treasurer pui rui na kasiamhlou tuang the. Na worship team guay khatni phuamling khou ge naimei guay na sinsw bam puni the. Mi tuang puatchei hei sinsw ding khou Ravguangc khou poulou khou, kaman huangmei kungmei ram mak e. Ravguangc na tiiloumei tuang kaipat hei aniu thuanc kulou khou twmei hei gaychamv share sw makmei hu khou hei dedicate swlou khang mata khat pi kum kei ta kalumlou khou. Ramh katana ta damcloumei kaipouc, taanv tho, rui tho, tuzang tho, kage naimei sinsw tho twna nang rui nuhlou the. Aniu RCFD tuang ministry hei ni tingkum tingkum khou nang rui siamlan nbu thauna bam e. Puatchei hei ni, property hei ni kage naimei khou liu tow the, sinsw tow the, tuang ku the. Thauna gaymei volunteer azuh rui na taanv khalouna bam pang rui taanv bam tuang the. Kummei zaeng rui na khoutei puatcheilou kei khang, Aniu mei tuang aniu kabam gaymei sinsw bam the ki aniu kai makpui zaeng khou ruina puatchei hei lou nuh mak khe. Kadai swna volunteers guay, worship team guay ruina mi tuang puatchei hei pack sw dat la, lapat la gutna sw the. Mi khou ta phung khang twna sei trolley bag kathumh hei liu rou bam the. Mi tuang puat kathumh hei thow kamei khang, lungc gaymei khang thu kaman hoi bam nuh e. Aniu khang thu kahakmei tuang property the. Mi kaguayna khou siloupui tuang the. Maansei ruina kalak lana sw kasihlou nimei tuang, maan makmei tuang, kathing kathow nimei tuang azuh ruina dau pu, tari thumh tu nimei tuang simei khou ruina dau pu, mi tuang khou lungc khou puatchei lou rana, sinsw bammei puatchei guay ruina, nang hymdaihmei khang aniu sasuan ngam khang, kage naimei khou media khou display sw khang, kummei tuang puatchei guay loumei tuang puat swna sinsw bam ni the. Nang khou dedicate swloupui tuang the. Nang ruina sw thanlou tho. Maansei ruina factory khou kasiamhmei tuang puat bam khwan sini, sw thanlouna nang rui siamlouna aniu kage naimei ganv sinsw bam puni. Nang rui tiiloumei kaniw thuanc ku the. Sinsw namei tuang, sin namei tuang, twna puni, gaanv puni, volunteers guay khou, worship team guay khou ni neihlana sinsw ngam khang nang rui siamlou pu tho. Mi tuang puat hei nang zanc khou dedicate swloupui tuang the, siamlou pu tho. Thuanc kuna Kaipouc Zi zanc khou nei e. Amen. Gay the. Gay the la kang. Na thuanc ku the. Scripture ni pasuina palou kan the. Bible ziam kumna khou tei, khala tei meic guayna guang bammei guay tei chakhwang sw de. Kumna guang thuy thuymei guay tei ni chakhwang sw ran e. Kum thei khala dingthau kummei tei ai baanc suklou mak ge. Meic bai mak kum the, chana Maximilian kum e, mata khat dingthau ta pu. Kata importance ti tuang mak ge, kathaylou khou twna de ni. Thuanc ku e, dungc kailou pu tho, chana tei. Kum 2011, 12, 10, 11, 12 khou tei howlou tuang the, kanakmei tang how da re. Mei hei Chennai khou, Loyola College khou kaniw pamei guay rui twna, college kacham bammei daw khou tei akai khou ni guangna, mpeyna na khatlou tuang e. Kaniw tuang batchmate, kaniw tuang classmate guay hei chusui bam gay the, Oja Zangdim tei ni ku the. Foreign tana bammei mpeyna how e. Thuanc ku e, kamei hei LIC tuang officer the. Delhi khou posting khou da rani twmei tu thay mak khe, aniu alam dat khang the. Imphal thangc, Manipur thangc LIC tuang officer swna bammei pu the, sei ravkai guanglou bammei khang tei. Meic guayna tini thuanc ku e, ki tingkum ruh kum tang howmei tei kazanc pan palana thau ti thau dinglou twna the. Aniu ni ariu bam da khou twmei salou nimei tuang the, ravkai guanglou bammei guay tei thuanc ku pi tuang the. Thuanc ku the, sei hei aniu Abraham tuang pari mata khat ra khang, chambiu chang khang phungc guangmei tuang the. Mi tuang pari hei pasuina palou kan the, kaguayna ta thu palak khe, chapter akhat pi zaeng khou na, verse akhat khou na. Chapter 13, Genesis chapter 13, verse 1 to 18 tei ni. Aniu guangna dungcna bammei pang khou, reymei khou, Delhi khou aram Ruangmei sa dat tim tiam the. Zeliangrongmei sana he, Nagamei sana he, aram Ruangmei. Ruangmei langna sini 3000 hianna bammei tu e. Thow kummei tu 4000, 5000 sa e, ai ta lwm chang mak e. 3000 tu gay sa e. Zeliangrong sa dat kani ta thu taban the ne, 5000, 6000, 10,000 ta kani the. Kai Ruangmei 3000 plus tu gay bammei sa e. Bammei lungc khou, kakai kasa mak lana, kakai phun mak lana, refugee swna bammei nai bam cho aniu pang khou. Delhi khou aniu lungc bam sini, tazuangmeipu kai khou rent tina bam e. Thowmei rana, property nai rana, kakai liu rana, especially Burari thang, kai Ruangmei kai lak, lu bu, ruh bu lungc bam the. Khou sau khou ni kai naina lungc bam gay the. Tiki kailuang biak thangc tuang lungning talou khou, aniu puipu kailuang thangc aniu puipu pupouc guay lungc bammei guay tei kai sa mak rana, katuang kaiphun ra makna, meic rammei kai khou rent tina bammei, aniu pang khou lungc bam tini nai khou lak kei ta ning e. Kandih Ravguangc na damcloumei, kandih kabungc gaymei dimei khou ta, nang khang akhang, kailuang ta mak kummei aniu puipu ni, mei hei thu, kaphay kadim keymei, katuang plot nai rana, kaikhunc lungcna bammei hei, kandih khou thu mi hei thu, aram di the. Kakhatna sini interfere sw nuh mak khe twna, freedom nai rana, liberty nai rana, lungc bammei sin kan de twna lwm gay e. Tiki kandih ram kha, kakai kasa makna, katuang plot makna, ring bammei ni padik nai the. Aniu Bible school khou, aniu kaigaymei, salou khou, Myanmar khou rui, Chin State khou rui gutmei nunc kasaek nai e. Kaniw kandih khou tei kaniw khang ram makmei, kaniw ta refugee swna chaklou twna bam nuh makna, Western country khou, Australia khou, bang baih sini, facility nai, sandui nai na lungc tat kan the twna, tatna bammei guay tei aniu Bible school khou ni bam chamlou e. Asei nang aniu thu, aniu puipu kailuang thangc bam kummei ta, ganv khat pu kai tuang plot khou lungc bammei nai bam ta cho. Yes, kai manna, mei tawlou twna, aniu rey khou koumei rei aniu Nagamei tuang suri khou, mei thowlou twna lamna, relief camp swna tatna bammei ni akhat de. Tiki thu mei tuang own ram, plot naina thu aniu lungc de ti tuang e. Ram makna thu aniu refugee swna thu tatmei za ram mak e. Mi hei aniu pang khou baanc zay thau, sa ta zay thau namei nai pu le. Kazak thu aniu, mi a thu atuang ram de, mi thu akatuang kaiphun de twna aniu lungc zu zu bammei za de ti tuang e. Mi tei reymei khou aniu lungning khou lou khou ti tuang the. Kumna Genesis chapter 13 hei aniu how the. Abraham kanei Lot, Lot ni hei hei katuang nephew the na sa e. Chapter 12 khou ta pa bi ganv khou, Ravguangc rui na Abraham ta kaw the. Abraham rui na Ravguangc ta thow cho twmei ni thay bam lak e. Kamei ni taw kan khou sa tei Christianmei rammei na, Ravguangc ta kalummei pu rammei na, Abraham ha. Kum sini Ravguangc rui na kata kaw bi ganv khou, katuang kandih khat rui na tat pat tho twna, Haran khat rui na tat pat tho twna, Ravguangc rui dinclou ni bam ta tat pat tho twbi ganv khou Abraham hei lwmna tat pat re. Kumna lwmmei khou chatlou e. Tabui bam thangc tat khang twmei salou mak e. Nang tuang kandih khat rui na tat pat tho. Nang hei kandihmei guay tuang pu sw puni. Nang kin nak ta rui na kandih tuang taniang siniang du gayna lung puni na saloumei khou ta lwm gayna Abraham hei tat tuang the. Tat the, tat ganv khou kathei tei, katuang nephew, kachai bungna Lot hei ta kazauh the. Ta kazauhna Egypt thangc keyna napkowmei nai the twna sa e chapter 12 khou ta. Kumna bi ganv khou chapter 13 pa bi ganv khou, Kanan kandih khou han guangna tuang the. Kamei katuang family khatni Lot katuang nephew family hei Kanan kandih thangc guangna tuang the. Mi tuang pary tei sei aniu dui rana kaphian tuang the. Kha scripture palou kan the, khou ta tabui pat tha. Abraham hei kiruai singguay nai gay the, kachak sianlan nai gay the. Hei ta kumna katuang nephew Lot hei ni kanow kana nai the. Kiruai singguay hei nai the, kachak sianlan hei nai the. Pa kei bi ganv khou, sianlan, kiruai singguay tei gay thau bi ganv khou, kanei rui na lungcna bammei Kanan kandih guangmei chaeng khou tei guangmei ganv khou, ram tei thiam kei the. Kiruai singguay thu dai thau the, maansei thu kingkiu pat the. Kum twna conflict nai the. Conflict naimei khou tei tabui thiang khou solve sw katuang cho? Thow rui na lungning daiclou rana, thow rui na lungning Ravguangc le, Ravguangc khou lwmloumei tuang lungning tei phungc nana mi tuang conflict tei resolve sw katuang cho? Negotiate sw katuang chomei tuang pary tei zui nana zauc khou tu tuang the. Sei saploumei lat khou kazi chak mak bam nuh e. Resolve the conflict. Mi hei phrase akhat twna mi tuang latdyn khang tau khou twna chwnna kamei tuang the. Kumna is the story of Abraham and Lot the, Genesis. Kumna thu, reymei pa khou problem hei kum khou khou tuang. Kum swna problem nai tuang khra ta sa kan the. The story of Abraham, Abraham, okay, tau Abram de he, Abram and Lot separating due to conflict over land. These passages highlight the themes such as conflicts resolution, generosity, faith, and God promise. Mi tuang lam khou niw dui dim puni the. Kumna thu, Abraham khatni Lot kanei hei Kanan kandih khou guang da the. Egypt thangc rui na nap khou nai pi zaeng rui na. Kumna kanei hei both have grown wealthy, and their herdsmen began to quarrel over resources. Se, quarrel. Resources zaeng rui na agay gimei hei pat the na sa the. Mi ta pat mak khou Kanan kandih khou, sorry, Egypt khou kai kum ki tei, patmei tuang problem ta chapter 12 tuang ta ra da rak khe. Kumna thu problem hei kum khou tuang. The problems and the response. Problem hei nai the. Kanei kiruai singguay tei gay thau pi ganv khou verse 5 rui 9 ki tei niw kra ni pa kan the. Facing potential conflict with his nephew Lot. Mei hei, mei tuang phrase hei, facing potential conflict hei dictionary khou zauc tiki, bam cham nuh makmei tuang, disagreement nai makmei tuang, agay the twna sa e. Mi tei lou kanhaklou kan e thei, thukmei tuang pat ni tuang, laina tei thuk ni tuang, swluai sw tei pat nuhmei tuang. Mi tei nai bi zaeng khou ruina solution phungc guang khang kage nai the. Verse 5 to 9 khou ta pa bi ganv khou tei, kanei tuang kiruai swn guay tei gay thau the. Mi ganv khou kanei bammei bam tei ramv tei thiam the. Kumna kanei kak khou tei, verse 7 khou tei, And there was strife between the herdsmen of Abram's livestock and the herdsmen of Lot's livestock. The Canaanites and the Perizzites then dwelt in the land. Abraham khatni katuang nephew kanei lungc gay the bi zaeng khou ruina kanei tuang kiruai swn guay, lauziu gaenghmei guay tei, lauziu gaenghmei ni maansei azuh bam cho thay mak ge, kasing tu hi mak ge. Lauziu ta khat kanei na mak ge. Phay, phay, phay nai bam khwan e. Khoutei lauziu gaenghmei maansei ni, maansei gay bam khwan the. Kanei rui, kanei tuang bangc sa rau khou, lam ram laupuk tei singbu tei thiam the bi zaeng khou ruina, Abraham tuang lauziu gaenghmei guay ni hei tu akaipouc tuang tat tu titu ni de, Lot tuang ni hei tu kum ni de twmei tuang agreement, disagreement tei nai thau bam the. Mi khou tei kanei rana nai bam tha gay nimei so. Khoutei thow lungc bam bo. Verse 7 khou tei, The Canaanites and the Perizzites then dwelt in the land. Rav ta thay makmei, Ravguangc ta thay makmei ruina lungc kuay bam tuang. Kanei, Abraham khatni Lot kanei tuang lauziu sianmei guay ruina agay gi bam tuang. Mi tuang scenario ta how gay mak khe tuang e. Ravguangc khou lwmmei nac nunc tuang kheiliak tei lian ni tram mak khe. Kum ta thu ramh khat tu sw bi ta di the. Mi tuang problem nai bammei khou ta. So Abram said to Lot, Abram ruina respond ti tuang the. Problem nai bammei ta how ruina, Abram ruina lungning dai tuang the. Verse 8 khou tei, So Abram said to Lot, Please let there be no strife between you and me, and between my herdsmen and your herdsmen, for we are brethren, or version Bible, kinsmen sa katuang e. Nang anei kakhou, anei tuang bangc guay khou, khouringh khouna zaeng khou rui, property zaeng khou rui, agay gay bam nuh mak khe. Kazaeng thu, lungc guay bammei guay hei, Rav ta thay makmei, Ravguangc lat piu makmei guay rui lungc guay bam e. Mi khou aniu kum bam nuh mak khe. Abraham ruina lungning dailou tuang the. 9 khou tei, Is not the whole land before you? Please separate from me. If you take the left, then I will go to the right. Or if you go to the right, then I will go to the left. Lungning daihmei ramdai ta, katuang nephew khou ta, aniu nowna naina, na hei kingkiu pat puni the, khouringh hei gay pat puni the, ki ram ta thu, ram puk ta thu, dai ta kasuan mak khe. Khouringh rui tingmei pum katak tu gut namei ta thu gay thau puni the. Khouringh ta dui tizang khang, dui hei kaw guang puni the. Kummei zaeng khou ruina, problem nai bammei tei bam cham bam nuh makpui zaeng khou ruina, kapulau Abraham ruina katuang nephew khou tei offer ti tuang the. Nang kapa tho, laupuk gaymei, rampuk gaymei ta zaucna kapa tho. Nang ruina bai biak ta kanei ta ai zat ta puni the. Nang zat kapa kanei ta ai bai ta puni the. Neih pat neih kai kapa puni the, mei tuang offer hei Abraham rui ti tuang the. Problem nai bammei ta how ruina, gandaihmei kapulau ruina mi tuang responsible ta laa tuang the. Kum mak e ta thu bam cham nuh tuang mak khe. Kummei ganv khou, Lot ruina tabui tuang respond, kapulau ruina, Abraham ruina samei khou tei, Lot ruina kum daw ta kumna cho twmei tei aniu zauc da khou. Kaneimei khou verse 10 to 13 khou tei, taw tu choice nai the. Lot khang offer tiilou bammei tei, tukumhmei tuang thiak khou kamei sinsw puni cho, tukumhmei tuang thiak khou kamei mundaw puni cho twmei tei aniu zauc da khou. Verse 10, 13. And Lot lifted up his eyes and saw all the plain of Jordan, that it was well watered everywhere, before the Lord destroyed Sodom and Gomorrah, like the garden of the Lord, like the land of the Egypt, as you go toward Zoar. Then Lot chose for himself all the plain of Jordan, and Lot journeyed east, and they separated from each other. Abram dwelt in the land of Canaan, and Lot dwelt in the land, cities of the plain, and pitched his tent as far as Sodom. But the men of Sodom were exceedingly wicked and sinful against the Lord. Kapulau Abraham ruina Problem nai bammei ta how rana, mi hei ramh khat sw timei thu nuh mak khe twna salou twpui zaeng khou rui na, choice tei Lot khang tii the. Lot alaumeipu rui na select sw kummei choice khou tei aniu tabui how bo. Kapulou rui tii bam sini kamei alaumei rui na gandaihmei khang chakhwang swnmei tei sw mak khe twna sa e. Dihpung ram gaymei, chaba gaymei, phuiriau gaymei luk khou tei Lot rui na kapa the. Phuiriau gaymei kapahmei khou thu, mei tuang phuiriau, phuling phulu gaymei bam khou ta thu, katuang kiruai sangguay ta katek ti tu gay puni the. Katuang kiruai guay tei dui ti zang gay puni di the. Sodom kandih ana bam the. Hei daw khou tei, Sodom kandih tei Ravguangc rui na rav mut makmei hu khou de. Kaidai anamei bam khou ta kamei bam ni the. Tiki mei tuang kaidai khou ta Sodom khatni Gomorrah tuang ramsi tei, charynmei ramsi sina bammei tei thay mak tuang khou lak ge twna sa e. Kummei ki Lot rui na mei tei kamei kahawmei khou tei, kapulou ganvthaymei khang chakhwang swnmei phaan tei kamei rui gaymei tei grasp rey the. Kazaeng thu offer tii tibi zaeng rui na, mi ta laa tuang the. Nang aniu bam ni, mi ta laa bam nu de. Lot na ku khamlouna sa bam tina de. Mi zaeng khou na, Lot character is revealed by his choice na sa tuang. Kalungning khou kahawmei ta kamei rui select sw the. Kamei hei katuang kiruai singguay khana ra mak khe. Kaidai rei bam na ni the. Mei tuang kaidai khou tei simei gaymei padik bammei bam swna Sodom Gomorrah ramsi tei aniu Bible khou aniu howmei ta the. Katuang choice ta khou ta howmei tuang the. Kum ta thu mathangc khou aniu tabui zauc tu khou ta, kumna mei ganv khou ta Abraham khang thu akumhmei tuang ram galou du bo. Ram gaymei, phuiriau gaymei, singbut gaymei, duibak gaymei, kaidai len namei tuang valley tei Lot rui na katuang nephew rui laa kan the. Kum ta thu simhaymei nang khang ni the Abraham khang lou dumei. Abraham ni kanmei lungniw khang kasin mak e. Kakaina kana katuang nephew khang kamei rui offer tiilou rey katuang ni the. Kum ta bi zaeng khou na, mi khou tei ni how the. Ravguangc rui na Abraham khang tii dinmei tuang promise tei kai makmei hu khou, mi ta zauc ro khou, verse 14 khou 18 ganv pa bi ganv khou tei, Abraham thu simhaymei tuang ram bam nuh the. Kummei ki Ravguangc rui na promise swloumei tei Ravguangc muh mak ge tuang e. Abraham rui ta Lot rui na ravmei ram ta gaymei kan the, kakhang nai bam dumei tei simei nuh e, aniu mik rui how mak khe. Ki gaymei ta thu Lot rui na kapa the na sa e. Kummei tiki thu, Ravguangc rui na suaihiamlou pi ganv khou, Abraham prospers na lungmei ta how the. God blesses Abraham faith and generosity with an even greater promise. 14 khou rui 18 phau pa kai bi ganv khou tei, Abraham rui na Ravguangc rui na muh mak ge. Khoutei pa bi ganv khou tei, 14. And the Lord said to Abraham, after the Lord had separated from him, "Lift your eyes now and look from the place where you are, northward, southward, eastward, and westward." Nai pat nai kai, ta zauc tho. Ravguangc rui na suaihiamlou the. "For all the land which you see, I'll give to you and your descendants forever. And I will make your descendants as the dust of the earth, so that if a man could number the dust of the earth, then your descendants also could be numbered. Arise, walk in the land through the length and its width, for I give it to you." Then Abram moved his tent and went and dwelt by the terebinth trees of Mamre, which are in Hebron, and built an altar there to the Lord. Ravguangc rui na thau tho. Nang khang tiiloumei tuang ram, nang khang ai promise swloumei tuang ram tei, nang khang nai puni the. Nang khou rui na kandihmei guay hei taniang, kandih tuang taniang zu kum chai, cha pat puni the. Abraham khou Ravguangc rui suaihiamloumei tei. Kummei ganv khou Abraham tabui sw kum bo. Verse 18 khou tei, mei thau rui na, Hebron khou gut lana, ravcha bam kasiamh na Ravguangc ta thuanc ku the na sa e. Abraham rui na lwmmei, khatni kamei lungning dailoumei, heikumhmei tuang situation khou tei Ravguangc ta kalummei hei aniu how the. Kumta thu mei tuang lam khou mata khat zauc dat khou, khra sa tanglou tuang the ki aniu mata khat recap sw zauc dat khou. Khoutei tabui swna problem nai bammei tei aniu khra sa tang katuang the ki aniu zauc dat khou. Abraham rui na dispute nai bammei, ram resource thiammei tuang zaeng khou tei, dispute nai bammei khou tei, Abraham rui na initiate swna akumhna mei tuang khou tei, Lot khang first choice tii kan tuang cho? Tii khang kamei rui ning pat tuang cho? Kamei hei ravchap ta chui tin cho? Lot hei ravchap ta chui tin bang cho twmei hei aniu than nuh e. Abraham takes the initiative to resolve the conflict. Mei khou hei Abraham rui na tabui tuang thiak howlou bo? Aniu rui na zauc bi kan khou, kamei rui kahawmei kata, hamangmei, kakhang ni kage nai de, Abraham khang ni kage nai de ki, katuang nephew Lot khang mi tei tiilou rey tuang the. Na kaikhunc katuak bam khang e ta thu, akhang ni kage nai de tiki thu, kanapu Lot khang tiilou reymei ta aniu how the. Hei ta numei kathumhmei khou, agay agi bam nuh mak khe. Lungc kuayna bammei guay tei surrounded by the hostile neighbors. Canaanites mei, Perizzites mei khou rui lungc bam the. Khoutei agay gari bam nuh mak khe. Mei khou tei Abraham rui na lungning dai lana mei tuang initiative laa katuang the. Hei ta kumna sei nang asei aniu khou ni similar situation exists today. Aniu ni thay sini, thiammeipu rui aniu ta ramh khat bi ganv khou, aniu tuang rivalries, arguments hei kumhmei kaguay hei, disagreement guay hei, aniu lou kai ngam makna aniu lungc bam hei, kaigaymei guay rui howna howna aniu ta zauc rana lungc bammei tuang panty khou mak tru mak ge nai e. Problem ta nai the. Nang ai rui tapat lana initiate laa nimei phaan tei kaphupna mei ding khou tei lungc bammei aniu mak tru mak ge nai the. Kaneimei khou tei choice Abraham, Lot rui na lakmei tuang choice khou tei aniu tabui how cho? Nang khang gaymei ta kapa tho sa bi ganv khou thu, makai thu chum the, kapa kan the. Jordan Valley khou tei gaymei tuang, thingnui diak ri rimei bam khou tei, kiruai khang kitu gaymei bam ta kapa kan the. Kummei tiki, Sodom khatni Gomorrah kanei tuang wicked city khou simei tuang ta thu, Lot kakhatlou rap mak khang the. Khou ta tabui how bo? Kamei hei agam haymei tuang khou chak patlou bam the. He took the best share of the land, even though it means living near Sodom. Sodom kan kaidai hei si twmei thay mak kan di the. Guan sini katuang family tuang needs khouringh khou na tei tulou khang kage naimei khou rui na, mi ta kamei kapa tuang khang e ta sa e. Kummei zaeng khou rui na, kaidai tei si bammei ta thu, khou tei, kaidai khou lungcna bam sini ai thu lei si tu mak ge twna kakhat nuh e. Ki thu, nang ding ti bam sini, na tuang kaikhunc khang katuakmei boulou nuhmei tuang pat nuh e twmei tu how the. Pat chang ka the Lot kai khou ni. Ravguangc rui na Sodom khatni Gomorrah tei mei tei bi ganv khou, mei thow bi ganv khou, Lot now tei tabui guan kum bo aniu pri ta chu e. Lot now tei teidum swna ding bam du kan the sa e. Lot khatni kana guay thu duak pat de. Khala tei gaymei ram swna kapahlou kan the. Agam haymei khou ni kakhat bam nuh the. Kummei tiki thu khou ta hi the. Even though you may be strong enough to resist the temptation, others, members of your family may not. Khou ta Lot kai khou pakmei ta aniu how the. Kummei zaeng khou rui na asei aniu khangmei tuang para khou rui tabui thaylou khou cho twmei hei aniu mata khat zauc khou tw tuang the, zauc bam the. Mei lungc khou Ravguangc rui na Abraham khang suaihiamlou kamei tei, Lot rui na ganlou dumei ram ta gaymei bam nuh e, simei bam nuh e, mei ta khala sa kan the. Kum sini Ravguangc rui na suaihiamlou bi ganv khou, Abraham rui na lungning daiclou kan the. Khatni Ravguangc ta kalum lana kamei lungc bi ganv khou suaihiamlou tow kan the. Seimei tuang pari khou rui na sei hei aniu mata khat aniu phungc guanglou zauc khou, aniu khou problems khatni tension nai bammei hei tabui khou cho? Abraham khatni Lot kai khou pakmei tei conflict hei tabui zaeng khou tukumhmei tuang thiak khou pat bo? Conflict arises even among families and believers when resources are limited. Mi hei exactly pak tuang the Abraham khatni Lot kanei kai khou. Sei aniu lwmloumei Christianmei guay hei ni, aniu khou tabui zaeng latlu gay bam tuang cho? Aniu khou katuakmei nai bam tuang cho kaikhunc khou? Believers kakhou lwmloumei guay khou, sei Lot khatni Abraham kai tu kaikhunc tuang pari de. Sei aniu lwmloumei guay khou ni aram thang mak ge thei, kandih khou, India khou sa rau khou social media khou pat man guay tei kaikhunc tuang pari how gay de. Kapu, kana, kanei, kapou, kakhou property kasutnamei zaeng khou rui na, ganv khat ta swluai ganv kha kachin ping mak khe na, conflict, problem pat bammei hei ta how the. Lwmloumei guay ni Khrista khou lwmloumei guay the tw bammei tiki thu, resources, ramdui zaeng guangmei ganv khou thu, kung the, agay nimei hei, kapham kum nai bam tuang ni the tau khou. Aram thang zauc khou, resources aram khou, aram Rongmei zat sa puni the, aram Zeliangrongmei sa rau khou, Assam, Manipur, Nagaland khou lungc bam the. Aniu kandih thu dai pat dat mak khe. Aniu tuang resources hei maansei rui na aniu ta exploit sw bammei aniu thay bam di the. Tau ni zay lat tuang issue nai bam dat the. Government rui thu gay khang the twna aniu khang sw bammei, aniu tuang ram maan kaimei, nang aniu tuang rights tei ramh khat khou kathiak khou sinsw bammei, ram ta thu dai pat dat mak khe. Resources twmei tabui cho, it could be conflict over land, it could be over scheme, yojana, Prime Minister tuang, Chief Minister tuang adu ta, job, akai khou thu, taanv phang mak khe nui. Heipu kai thu meic guayna sw bam, akai thu phang mak khe nui. Syan zaeng khou rui, leadership zaeng khou rui, power, twna pungna zaeng khou thu mpeyna du kamei tuang lat di the. Thukmei tu hei de. Resource guay tei, naina bammei tei sinsw bam the tiki akhiam madangmei, kummei nai thau pi ganv khou conflict tu nai the. Mi hei conflict naimei hei reymei khou family bauhmei na sa puni the, kairuangmei khou ni, kaikhunc cham katuakmei pakmei tuang pari zu nai the. Kaneimei khou, clan, kaikhwang khou, kaikhwang le kaikhwang cham. Kathumhmei khou, nam, village. Ani victim akhat the. Aram khou, lamdui zaeng khou, church nganv division pat le. Kairuangmei khou mei kathan mak khe. Church kanei patna lungc bammei hei, laina hei, gay ngam makna bammei, gayna bam datmei ni nai de. Aram Ruangmei khou ni, Tamenglong khou, Rongmei khou, Khoupum khou, aniu zaeng bak khou, ganv khatna ta particular sw tuang mak khe, ai ni victim akhat the. Church bamna lungc bammei, tabui zaeng khou rui, Ruangput khat kanei zaeng khou rui, kaiphun lungc kei khang, agaymei zaeng khou rui, akhang naimei ta pianmei makna, ganv khat ni lungc kanimei ta, hei nang khou gu nuh mak ge, hei tuang de, hei tuang dibak tei kumhmei tuang de, ramdui zaeng khou rui. Hei ai sa bam tini, nang sa bam tini, solution mak nuh e. Kiu thu mei tuang hei aniu khou nai bammei ta tuang e. Nam khou, kaikhwang zaeng khou, community, tribe padat ra khou, sei community tuang tribe tuang rih sw bam the. Aniu tuang nam khou, aniu tuang state khou, district zaeng khou rui, district tuang border zaeng khou rui, tabui sw ya, ram zaeng khou rui the. State sa dat ra khou, sei regional kai North East sa dat ra khou, central khou bammei national tuang le, katuang katuang, kummei kaimei kummei nai di ni. Country, border zaeng khou rui agay ge bam, ocean khou sin ram lui sa ne, Chinamei nunc ni. Aniu thu ocean hei tagutlou khang sin pingmei dam de, kaniw thu ram luna, kabang thang, submarine louna, kaniw thu sinsw sa na. Kandih, sei war sw bammei aniu how e ni. Sei Russia khatni Ukraine tuang war kaniw luai mak bam de. Aniu hei guay ta peace nai khang aniu kalum bam de. Media khou sa si blat the. Heikumhmei hei kazaeng thu resource khou rui conflict pat tuang the. Sei nang khou aniu taanv gaymei ta lana, tingsei khou heater ga lana, summer khou AC khou pang lana zulu bam ke. Kailuang thang bammei aniu puipu tho, mi tuang khou victim nai bammei guay tho, zu bam da tuang mak khe. Ramdui laulu zaeng khou rui na, thing bang tauh bang zaeng khou rui na, mi hei agay bam tuang e. Khala sa na the khou aniu guang dungc bammei guay, refugee kumna, pheypa khat kadim keylou khang aram mak e twna aniu pang khou nai bam khou lak e. Aniu freedom swna lungc de. Apu apouc tuang ram, ram swna, kaiphunlou phun swna aniu lungc de. Makmei nai bam tu cho. Mi pang khou, maansei kadau how e ni khou a. Maansei ching ching bam e. Hei niu ni, katuang plot nai bam kan da. Kamei kaphay pa ni kailoumei mei tu, Ravguangc rui ata damclou the. Kandih ganv khou ata tiilungclou the. Mi foot square akhat thu aram di the twna nai bammei sin kan de. Mi pang khou tei nang aniu ni khat swna, meic rap khou tei bam tha. Mi hei meic gaymei sa rap khou. Tazuang taziumei, Nepalmei, lammei, meic gaymei, kairuangmei na. Kairuangmei na the a. Thei kum tuang program khou tei ni. Kairuangmei na sin maansei phay pung phay sruk ching guay dungc bam de na. Karam naimei sin din si a. Imphal khou bam kan diu, Jiri khou bam kan diu. Karam, kaiphunlou phun ana lungc bammei sin din na khou dungc bam din na. Ki meic pang khou thu, kum khou cho. Aniu train dungcmei ganv khou how e ni. Tau thu dai thaumei zuk di thena. Aniu city, Delhi khou, Bangalore tat bammei guay train tat dam mak khe nu, train tat how the nu, flight dungc gay thena. Aniu train, aniu tau officer sw bammei guay train dungc gay kan de, rey khou tat bammei guay. Delhi, Mumbai, Delhi sam ta bammei guay. Train dungcmei ganv khou, Guwahati khou rui mei ta Dimapur khou train dungcmei ganv khou. 2 days, 3 days train dungclou de. Rey khou aniu Bible school bam ganv khou. Guwahati khou ruina Trivandrum train dungc kaimei 2 days, 2 nights tat le. Rampuk sin de na, meic lungmei ni. Rampuk nai bammei tei ni kailau ruai khang, tuzang khang, ruaina bam tina lampuk nai tuang de. Delhi chaeng gut kuni how e, UP ta kanmei, Bihar ta kanmei hei zan nai rin dungc zingmei ganv khou. Ram sin de, ram sin de. Khou ta lungc gay makna, akumna city khou. Hei di populate sw bam tu cho. Lot kumna, Sodom de ngam tina ni. Mei tu thu nang ai latzan sw mak ge. Mei tuang taanv ruai thaylana guang tuang the. Tiki thu, aniu hei, ram khat khou thu, ram khat khou thu, nang ni kaipouc swna, naning natha swna lungc bammei za de tu tuang e. Kairuangmei nunc the a. Khou the. Sei geography tuang class ram mak ge. Kairuangmei lungc bammei district azuh khou lungc bam bo. Hei thu old version di the. Taw Longmai pat dat the, Baibaihmei pat dat the. Kairuangmei hei district pung charuk khou de lungc bammei. Zat baihmei khang sw. Tangkhulmei district pung charuk khou lungc mak ge. Poumei district pung charuk lungc mak ge. Kairuangmei na de. Senapati khou lungc e, Tamenglong khou lungc e, Churachandpur khou lungc e, Imphal khou lungc e, Bishnupur khou lungc e, zat baihmei kum lungc bam bo. Nagaland khou lungc e, Assam khou lungc e, Mizoram khou ni lungc e tu kairuangmei. Ravguangc thu zian haklou e. Tiki conflict hei aram khou gaychui bam tu cho, aram zat khou. Mi hei salou nimei tuang e. Kum tu thu, Abraham khatni Lot kanei hei Ravguangc rui nuhloumei tuang ram khou tei, Kanan kandih khou lungc nuhlou the. Tiki thu jurisdiction thu nai twna, kanei tuang kiruai sangguay tei zauh sin khang ge nai zaeng ruina resource tei thiam gut the. Thiam gut bi ganv khou latlu pat katuang the. Tu thu arammei ni asei, ramruangmei khou dungcna bammei guay hei, kailuang thangc puipu guay, nam bai ngam ti de a. Ravguangc rui suamlouna, Assam khou rui, Manipur khou, Nagaland khou gutmei sin the aniu hei. Ram khat khat khou thu conflict thu nai bam kan de aniu pupouc guay. Conflict free zone nai bammei district nai bam tu ni, kailuang nai bam tu ni, mpeyna gay. Nang aniu hei ni, mei tuang laina, mei tuang virus tuang kakiak kakiak ta aniu khou phungc tu bam tuang tau. Abraham kumna lungning dai ngam mak pi zaeng khou ra, Lot kummei ni nai bam nuh the. Mi hei sei aniu check sw da kho twmei hei meic guayna khou phungc guangmei tuang the. Mi hei the. Family khou nai e. Kaikhwang kaikhwang khou nai e. Nam nam khou mei tuang laina hei nai de. Community community sei nai the. Sei aniu laina, Manipur khou pat bam tuang laina hei aniu how the. Sei nganv thei sw nuhmei hei nai bam di e. District akhat tuang border zaeng khou ruina, atuang right tu ai fight sw dimei tha, ai sw dimei tha nuh makmei tuang nai. Ke khat pu rui ni akhang de, hei tu akhang de. State kanei khou rih sw kamei tuang pari ta chu ni. Rey khou Mizoram rui, Assam khou rih sw kamei sibai guay. Heikummei hei kathan ra mak khe. Regional sa ganv khou, aniu North East mei guay tei, aniu kalung khou gut bi ganv khou aniu ta loukeimei lakumei azuh nai bam the. Heikumhmei katuakmei hei kadai thu, kandih ramna na mak sin thu resource ram khat khou ram khat khou mak ki thu, ram khat khou sini khou rui, ram khat khou kakaipouc sw ni khou rui, ram khat khou agam khou rui na, cham ngam makmei naina conflict nai bam tuang the. Du thu gay the, luai kei ra khou. Du thu application. Hei guay tuang pary ta chu the. Nang ai chu bam sini, chana, thay ngammei pary di the. Solution thu phungc ngam tu ra mak khe. Ta aniu lay rey dungc bam khou ta. Aniu pupouc thei, aniu pupouc guay sei, chani bammei guay tei, aniu thei tang mak khou rui gaymei guang puni twna aniu khanna bam khou ni. Conflict is certain. Mei ta compulsory di the, aniu panty khou. Mei ta aniu meic guayna thay de. Tiki, akumhmei tuang thiak khou aniu handle sw bam tu cho. Akumhmei tuang thiak khou response sw bam tu cho. Akumhmei tuang thiak khou initiate sw bam tuang cho. Mei tuang conflict khou tei aniu rui handle swmei tuang thiak tei, aniu tuang lwmmei re, aniu tuang character hei lian ni ta tuang. Ha, Lot khou pakmei ta the. Kaneimei khou, Abraham tu lungning daiclou the, katuang generosity nai the, kakhou niamh keylou the, kakhang khatni kakai kaikhunc khang gaengnamei tei, second step kalou rana, katuang nephew Lot khang opportunity gaymei choice ta tiilou rey the. Mei hei kungakmei tuang de nang aniu khang. Akai khang gay pi ganv khang, khang ai khalou ni ta tuang de aniu tuang principle thu. Mi thu kung hak tuang de. Mi hei sw de mak ge ta tha aniu khou. Kakhang thu mak kham nga liken khat ta khamei maeng sa dat kani de aniu za khou thu. Thumhmei khou, panty hei series of choices. Mei tuang choice ta laalou mak kani ta tha aniu suai bam nuh e. Abraham tuang generosity tei, tabui tuang lwmmei tuang asei aniu Christian song sa bi ganv khou, lwmmei tuang maturity hei lian e na sa e. Nang aniu thu kumhmei tuang thiak sw ngam bo. Are we willing to put others' need above our own? Kung hakmei tuang de lat swna tu sa gay e. Choice, life is a series of choice. Kummei tiki Ravguangc rui kahaw makmei tuang direction khou ta aniu choice lou re tha, mi khou ta ku dat khang aniu kung hak nuh e. Kandih tuang worldly choice mei seems attractive. Lot khang attract sw katuang the. Phuriau gaymei tuang, chaba gaymei tuang, luangbut khou, Sodom namei tuang bam khou ta Lot rui na select sw kamei ta suai bam nuh e. Ravguangc khou kazauhmei tuang decision best, Ravguangc khou kazauhmei tuang decision laa bammei ta suai bam nuh e. Padeihmei khou, Abraham rui na trust God, katuang prioritize swmei tei Ravguangc chwnmei khou sw kan e. Last Sunday ta aniu associate pastor khou rui na priority tiimei tuang lam khou, idol tuang lam khou pri na ru kan e. Mpeyna gay e. Nang khang nai niu, nang mei ta lattow khang karam niu tu tuang mak ge. Tiki thu Ravguangc ta reymei khou lou o twna aniu khou pri gaymei salou kan e. Hei tu kumna Abraham rui na kakhang khatni kakai kaikhunc khang ni gaeng puni de tiki thu, issue tei conflict ta solve sw rui na choice tei Lot khang offer sw rui kamei ta ni how the. Kumna thu, rui kai ra khou, conclusion khou, conflict, problem, tension hei thu suai makna aniu ariu bam di the. It is certain, it's inevitable. But we can choose generosity and faith over greed and selfishness. Mi hei nai the. Kung hakmei tuang de, sei Delhi khou, nang ai na charap khang bammei ganv khou, kailuang thangc rui, ravzauh khang, gin gutmei ganv khou, nang tuang room, nang tuang zi tei, zana khat khang, hapta khat khang nang tiipat ngam de. Kung hak tuang de, zaengleng bammei ganv khou, simak chakhaeng gay bammei ganv khou, aniu ganv khat ta siamruai sw gang hei kung hak de. Reflect on areas of your life where you need to practice generosity and trust in God's provision. Abraham dau tuang pary khou thu simak chakhaeng mak bam nuh e. Ramh khat khat thing bang lim khou sin zi bam nuh e. Aniu ning bam nuh e. Application khou thu aniu asei ni la nuh e tw tuang the. Generosity khou latkai saloumei rui na cho. Sei Delhi kadai khou thu, Rongmei, Nagamei, Zeliangrongmei twmei, theihowmei guayna bammei bam the. Now sw nuhmei bam khou, hospital doctor gauh khang azuh gut bam the. Nang aniu ta tang ngam mak khe. Aniu thay howmei na khou sin aniu talung lungmei azuh nai kan e. Church tuang mission swna, pastoral tuang team swna, talung lungmei azuh nai kan e. Sa bammei ai ni suan mei the. Ke Ravguangc rui na chwnmei khou aniu taanc bam di cho, kalum bam di cho twmei tuang the. Nang aniu ravkai guangna bammei hei, nang thow ding nangmei kan lu suan mak bam nuh e. Nang tuang ravsuai tei meic guayna laa tow bam e. Mi ta aniu ngulou rui khou tuang the. As we reflect on the story of Abraham and Lot, let us be remember to prioritize our relationship with God above all else. Let us choose to trust in His promise, even as we face with difficult choice or uncertain circumstances. Na sa the. Mi zaeng rui na, aniu rui na, taw kading khou khat ngammei khou thu, kalumloumei, kalummei tei habit swna guang kani ta tha, taanv ni taanv pat ngam puni. Nang ariu rui na agent swna aram thang naina bammei tuang laina tei ni, aniu rui na agent swna mei tuang laina ta tigaylou bam nuh e. Aram thang nai bammei tuang laina tei panty nai san nai bam kani the ta tuang ni mak e. Mi tei nang aniu agent khat swna, initiate lamei khat swna Abraham kumna ta ngammei nunc sw puni cho? Ai thu aram thang apu pou lungc bam kan the. Ai thu apanty nai san, kaidai kagay khou, taanv gay, tu gay, zang gay twna ai tak ni the. Nang ai ning bam nuh e. Mi tei rui nuh mak ge zanmei guay. Kailuang thang siat tuna bammei, ram zaeng khou rui, dui zaeng khou rui na bammei guay, akandih di the twna ningtha swna bammei tiki, lalu gayna bammei hei tabui zaeng khou rui cho? Resource dai pat dat mak khe. Naina bam tiilou bammei khou tei, pian thaymei, naina chumhna bam khou tei, agamv rui na kasut gutmei heikumhmei khou rui na, mei khou thu problem khatni latlu khou thu, kailuang kailuang tuang Bible nuh de zanmei guay. Sana bammei guay, mei guay ta si the tu ram mak ge. Ki laina tei tukumhmei tuang thiak khou sa swan na gay puni cho twmei phungc guang khang ni, aniu CSO rui ni guay ni tang khalou bam e, khat ni sw bam e. Mi hei aram Ruangmei khou gaychui the. Mi tuang laina khang aniu kalumlou bam khou, aniu ningtha swmei zat de, ningtha sw lang na twna aniu cham khou agammei hei bam tu cho? Khra ta Abraham rui na, Lot, nang anei kakhou agam na agay nuh mak khe. Kazaeng thu lungc kuayna bammei guay hei Kanaanmei, Perizzitemei guay lungc kuayna bam e. Sa aram Ruangmei hei ni, asan, nam ramdui zaeng khou rui, kailuang zaeng khou rui, leadership zaeng khou rui agay bam khou na cho? Lungc kuayna bammei Mizomei, Assammei, Taimei, Tai Singbaekmei, Tazuangmei guay rui aniu ta zaucna bam e, howna bam e. Ni aniu ram suan the. Ravguangc khou niamh keyna, Abraham kum lungning daina taanvmei ganv khou thu, kalaimei kum pat mak nina cho? Mi hei pat puni de, lung gay pi tuang the. Aniu Delhi khou bammei guay, city khou baih baih khou bammei guay rui na, kamei kamei taanv gaymei taanna bammei hei kakan kakhang khatni kakhun na ram mak khe. Society khang, zat khang, hei tu kumna lwmmei khou dai thau khang aniu karam bam tuang the. Nang aniu, meic rammei tang ngam makmei ta thu, nang aniu kumna tang ngam mak bam nina cho twmei khou nganglou khou tu tuang the. Mi zaeng khou rui na khamhmei khou, aniu tuang panty, aniu tuang lulung, aniu rui sana bammei, practice swna bammei kaguay hei, Ravguangc rui kahawmei khou aniu taanv bam dai. Agammei tuang lungning nai bam tu ni, tiipatmei khou, kalummei khou, Ravguangc tuang provision khou ta nganglouna bam ta cho twmei hei, meic guayna khou kariatnamei tuang the. Taanv chuyna ta bammei guay ta thungc ku e. Maansei rui chaklou mak bam khwan sini, behind the scene, government tuang bam khou ni nuh e, hospital bam ni nuh e, oja sw bam ni nuh e, nang tuang business khou ni nuh e. Nang khang gaymei talou bammei tei, gaymei tuang taanv the na salou nimei tuang the. Mi ganv khou Abraham rui na Hebron khou Ravguangc kai altar ravcha bam kasiap Ravguangc ta thungc ku kan e. Taanv ram chin lu hei ravkai guang dat khang sin kung thi hei, Ravguangc ta kalum khang hei kung thi hei twna aniu kaganv mak tu mak ge, naimei ganv nai e. Kum bam kani ta thu aniu tuang problem guay, aniu tuang tension guay khat sini thak kei tu mak ge. Abraham tuang pary khou rui, Lot tuang pary khou rui aniu chulou khou ta tuang the. Lot rui na kabam gaymei tei kapa kan the. Sodom kaidai daeng khou tei kapa kan the. Kham khou, Sodom khatni Gomorrah ta mei tei bi ganv khou, Lot now tei, mi tuang kaidai tuang ram gay, mi tuang kaidai khou tu gay zaeng gaymei naimei tei, zauc han dat ri tho bi ganv khou, lungning tei zauc hanlou bi ganv khou, Ravguangc tuang latdanv tei kading khou pat kan the. Lot now tei tei diang swna bam du kan the na sa kamei chu e. Sei thu nang aniu tei tiang kumna ding bam nu e. Aniu panty hei lwmmei phey kamv khou, kabuan thau dat makna, kasatmei tuang makna ding bam nu e. Abraham tuang khou gaymei, kalungning daiclou kanmei, Ravguangc ta thuanc kulou kanmei, katuangmei ganv khou kamei rui na latzan sw thay kanmei tuang lungning ta naina aniu lwmmei tuang phey kamv hei bu thau lungc bam khou twmei hei meic guayna khou karian tuang the. Swloumei guay khou Ravguangc rui na sianloumei sw diu tho. Thuanc ku the. Thuanc ku he aniu tuang pastor rui ni aniu khang pary gaymei kaganv sinchuina khatni gay nimei tuang lun khou aniu guay khang raclou kan e. Karuh khou ta ni Ravguangc tuang sian lumei tiiloumei sw diu o. Kumna tau mathangc ta kai da khou kumna tithaymei ganv nai e, youth biang rui puni, church biang rui puni, tithay khang kage naimei tei kaganv guang laalou pu diu. Na lou rey ni the. First information rui na, last Sunday nungc ta Munirka bus khou 650 tei kailoumei sw e, khuailoumei sw e, hui sam rui na. Hei tei kaipouc tuang lou tu nuh e. Guang lou ta mei kham khou staff nunc lou kham ni thay mak e. Tumei lungc laalou ta ta. Kaneimei khou couple seminar hei guang pat the, next Saturday ni sw pan the. Men le, kadai swna men ta the som ke ni, men attend lou tho twmei ta. Pung 12 khou na pung 4 sw puni, kalam ki thu, hei aniu zimang se, BPO khou taimei nai the, kumna taanc na guang ta nam ta khat zip khat twlou na, kumna attend sw khang, guayna guang nuh khang, guayna attend swna swlou khang the, twmei ta swlou tuang the kalam ki thu. Hei hei, aniu hei the kum tei na postpone ni sw guang the. Postpone sw guang ngai khou ta ni conflict sa nai kan the. Pu and cooperation swni swlou pu tho swlou tuang the kumna na. Hei hei pung 12 khou nim thalayna, aniu hei lunch hei twlou guang pu tho. Lunch hei tini si de tiki thu pung nganvna sw mam zaeng khat di de. Kumna na refreshment hei sw ti pan de, mi zaeng ram guayna attend swna swlou o, pung 12 khou rui na pung 4. Hei ta aniu tuang resource person hei thayna bam ta di the, Reverend Doctor Thanmi Zimik kamei hei Tangkhul Church tuang Delhi tuang pastor kamei hei experience na hakmei ni kummei tuang kaganv lou taw ta bam khun e aniu hei ni kum zaeng khat na, hei kadaw swmei lou lou na guang lou, guang attend lou lou, swlou tuang the. Hei kabam rui na thu, kabam tu ni asarem ram phu phuna phuna la sw ni, gay liang bam khulou tuang ni de. Kabam hei ni, United Free Church, Kisanghat khou, ta thalou tho. United Free Church, Kisanghat khou nai, kabam tu tuang bam la khulou tuang the, zaeng kum guayna guang sw lou pu tho, swlou tuang the. Summer camp mak thang rui na kumna tithaylou de, nam kiu. Doula nungc tei fish project kaneimei swna gayna ta kailou the. Kumna thow kummei, syan tiimuhloumei puasei thu laa phanglou tiki tiimuh sakloumei nai bam khwan e thei. Zianlouna, akhou puni nu de, any aniu tuang youth chaplain ni nu de tiguang khou ta kum tithaymei tuang the. Gay khou tisuina tiilou ning the, thuanc ku e nangniw rui cooperation tiiloumei paan khou rui, fish project hei gayna luai the. Kumna kha laaloumei ramh makna donation loumei ni nai, aniu church ni na ramh makmei church peng thang ni, aniu guay tei ni through social media khou rui thuanc ku the samei nai kum sa tawlou tuang the. Kumna, summer camp hei na si khe guang zaeng hei, charik khe khe ni guang da puni the, kumna hei zaeng bai nimei, bia sw sam o, samei kum tithaymei tuang the, kumna aniu, hei tuang church guay kani thei, Bible camp hei nai da puni, kum salou, thuanc ku the. Kaganv hei ni luai guang the, kumna, piang patmei lu tei Women Society rui guang laalou ta pi o, kumna nimloumei ravsuai ta aniu tuang pastor rui guang laalou. Tau guangna bammei pui guay hei, sei lu li swna bammei pui guay hei, aniu kara pastor rui sa pak kumna, kaipy kaiba kaphay kadung lungc tangmei rana di the. Churches kaza kaza thu ruina gang twmei thu lu ni kumna bai mamei the, lat ni bai mamei the. Hymdaih lu kumna swan nimei tuang thiak ta kumna than thiak thiak nai ta mang thu karamh karamhmei tuang, lu swmei tuang thiak ni kumna nai the. Kumswna meic guayna ruina kumna cooperate sw suina swlouna swan suina swalou bammei khang ta thuanc ku pui tuang the. Tau thu, piang pammei tuang lu khang hei meic guayna thau dingna, Buanthan lu 185 e swan chamlou khou maansei lungning kathuih khou twmei ta, tuang lu ta meic guayna thau ding. khou information tina supplement swlou ni the. Aniu couple seminar hei, couple seminar twlou tina akaipu bam mak ke, arana di ke, ai guang lak khe twmei tuang lungninglou gay mak khe. Nang mak langmei khou thu pui karana ni guanglou do, pu ni karana na guanglou do twmei salou nimei tuang the. Kumna parking khang gahak ni de, Kishangarh Community Hall, Community Hall gay khou tei the. Fortis khou tei ruina guang kanei thei, car market khou tei gut bi ganv khou Kishangarh Community Hall nai puni. Hei rian khou tei metro station kasiamh makmei daeng khou tei the. Gari kha mak nuhmei kabam peyna nai puni de twna, dumaimei guay khang information tiiloupui tuang the. Aniu mata khat pi kum kei tei kalum khou. Kaipouc ringhmei Ravguangc na dai ni thuanc ku e. Aniu pupouc Abraham, Isaac, Jacob ruina kalum guangmei Ravguangc tei asei aniu Ravguangc sw tow bammei ni kam swn gay cho. Nang ruina kandih ram khou aniu khang kingkiuna lung khang nuhlou the. Aniu khang ram gaymei, ningtha sw khang aniu ni North East India khou aniu ram gaymei swna lungc tow the, apu apouc rui lungc bam the. Kumna India khou khatni kandih baih baih khou ni nang rui suaihiamlouna taanv dui gay gaymei taanc ta lana, kaisamhmei na lungc bammei aniu Ruangmei zat, aniu Zeliangrongmei zat, aniu Nagamei zat azuh ni nai bam e. Nang rui khalou bam tei thuanc kubui tuang the. Kummei tiki kandih ram khou aniu khou katuakmei latlu gayna bam hei tabui zaeng khou rui cho bi ganv khou, aniu khou naina bammei khou tei ruina laa hian hi lana, agammei lungning hei gut khou rui, atuang property nang tuang twmei zaeng ruina mi hei kandihmei tuang riak swna lungc nuh bam the. Mi hei aniu Ruangmei zat hei ni mi tuang ri khou, mi tuang tension khou, mi tuang issue khou bou runa bammei kailung azuh, kaikhwang azuh, kaikhun azuh, nam azuh naina bam e. Aniu Delhi khou bammei guay, khatni city bammei guay ruina tabui lat salou cho aniu thay mak ge ki. Aniu ni a source, an agent, negotiate sw nuhmei, lungning daiclou ngammei, kalumlou nuhmei, tiipatlou ngammei maansei sw ngam khang aniu khou ni nang rui siamlou bam e. Mi ta taanv swna taanv bam khang aniu lungning tidaiclou o. Aniu khou khalou ngammei tuang lungning, kha pat ngam khang, chada ngam khang ni nang rui siamlou bammei khang ta taanv pat ngam khang pumtan tiilou da ro hei neipui tuang the. Thuanc ku the, aniu khang taanv gaymei tiilouna, heikummei tuang daic thaumei tuang zuk khou aniu lungc bam e. Mi ta nang daina thuanc kubui tuang the. Aniu ruina, nang ta thuanc ku ruina, Abraham ruina katuakmei azuh riu sini, nang ta kalum lana ravcha bam kasiamh lana thuanc ku kan e. Mi ta kumna aniu ni gaymei swna lailuai ni e. Nang rui siamlou pu tho tuang the. Sei tuang kalummei tuang khang ganv the, khou khou luaimei nang rui khou tuanglou the. Lu lat salou kanmei, salou kanmei, kalumlou kanmei, khatni Bible tuang siam khou ruina aniu panty khou ni tabui laalou thu gay khou ni cho twmei mata khat kathaymei na tow the. Thuanc ku the, taw thu mi tuang bam khou rui tapat kani the. Kum sini kamei kamei bammei bam tang bammei ganv si suaimei khou rui duaklou pu tho. Thuan hapta san sanmei khou kataanv kataanv baina tat puni, gin chaga tat puni, gin guang numei nai bam nunc e. Ravzauh rui hospital khou tatna bammei guay khou, office tatna bammei guay, school oja guay, college oja guay, officers guay office tatna bammei, langguan langdana bammei, gari thouna bammei, pui guay alau guay ta zaucna bammei hei guay nang bak silou pi tuang the. Guangnamei tuang Sunday kadaw gayna tu ta masan, aniu pumna nu guay, thiam thak guay nang bak silou pi tuang the. Nang rui siamlou pu tho. Hei guay hei thuanc kuna aniu ta zianmei kaipouc, aniu ta laa khang guangna nuipu, Nazareth pu Jisu Khrista zanc khou thuanc kuna hei nei pi tuang the. Amen.